Оһуохай диэн бу тугуй ханныгый диир буоллахха, оһуохай диэн бу саха норуотун түҥ былыргы төрүт үҥкүүтэ буолар. Бу оһуохайы чинчийбит, үөрэппит учуонайдар этэллэринэн, бу үҥкүү диэн тыл үҥк диэн тылтан үөскээбит дииллэр сөп. Ол эбэтэр сиэртэн-туомтан үөскээбит үҥкүү саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын биир көрүҥэ буолар дииллэр. Ол аата биһиги оһуохайбыт итэҕэлтэн, сиэртэн-туомтан, айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйүүттэн үөскээбит дириҥ силистээх, мутуктаах үҥкүүбүт буолар. Сөп, онтон ити оһуохай туһунан салгыы кэпсиир буоллахха, ити музыковедтар этэллэринэн Төһөннөн норуот ырыата оһуохай да буоллун, матыыба төһөннөн судургу, ол эбэтэр аҕыйах нотаттан турар буоллаҕына, соччоннон былыргы ырыа, былыргы үҥкүү диэн буолар сөп. Ол иһин буоллаҕына, кинилэр этэллэринэн биһиги оһуохайбыт эмиэ ол курдук судургу. Холу төһөннөн борустуойдук, судургутук үҥкүүлэнэр, этиллэр буоллаҕына, соччоннон былыргы оһуохай диэн буолар. Онтон ити бу эргиир үҥкүүтэ хороводнай үҥкүүлэр бары норуокка барытыгар бааллар үксүгэр. Ону ити бу учуонайдар быһааралларынан ити эргиир үҥкүүтэ, түһүлгэлээн үҥкүүлэнэр үҥкүүлэр ити олох түҥ былыргы үҥкүүлэр дииллэр. Онон ити биһиги сахалар бу төрүт былыргы үҥкүүбүтүн бу билигин да билиҥҥи күҥҥэ Билиҥҥи кэмҥэ умнубакка үҥкүүлүү илдьэ сылдьабыт. Биһиги Улан Үдэҕэ үөрэнэ сырыттахпытына биһигини Надежда Базаржаповна Дашиева үөрэппитэ, ону ыйыппыта биир уруокка. Эһиги оһуокайгыт хайдах үҥкүүлэнэрий диэбит. Ону биһиги күн эргииринэн үҥкүүлэнэр диэбит. Ону биһиэхэ сорох кэмҥэ буряттарга күн таҥнар эргийии баар диэбитэ уонна хайа атахтан саҕаланарый диэн ыйыппыт. Ону оччолорго биһи отон оһуохайы улаханнык билбэппит да буолуо тоҕуону сылларга. Ону биһиги буряттар оһуохайбыт уҥа атахпытынан үҥкүүлэнэр диэбитэ. Уҥа атахпыт бастыыр диэн эппитэ. Онтон ити кэлин бу Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар үлэлии кэлэн баран ити оһуохай араастарын игин били оҕолор илдьэ кэлбит оһуокайдарын син биир оһуокайдатар буоллаҕын дии, норуокка син биир баар буоллаҕа дии. Онно ол үҥкүүлүүлэрин көрдөххө Таатта оһуокайа уҥа тахтан хаҕаланар эбит. Уонна бу илиилэрин хамсаныылара, атахтарын хамсаныылара бу бурятскай үҥкүүгэ, хоробуодунай үҥкүүгэ наһаа майгынныыр эбит. Төрүттээх эбит. Онтон мин ити холобура бу сахалар Саха норуота тюркскай, тюрк тыллаах уонна бурят тыллаах, монгол тыллаах норуоттартан төрүттээх норуот буолар буоллаҕа дии. Онон ити биһиги оһуохайбыт ити бурят тыллаах норуоттартан кэлбитэ буолуо буолуон сөп диэн ити бэйэм мээнэ сабаҕалыыбын. Ити биһиги саха норуотун оһуохайын балачча үөрэтиллибитэ, билигин да үөрэтиллэ сылдьар. Ону учуонайдар, чинчийээччилэр суруйалларынан былыр Бүлүү эҥэр оһуокайдарыгар күнү таҥнары эргийии баар эбит. Ону ол суруйалларынан буоллаҕына бу күөҕү, сайыны уһатаары күн утары эргийэллэр диэн быһаараллар. Күнү таҥнары эргийии оһуохай хаамыыта умнуллан сүтэн хаалбыт. Быһылаах сахалар киэннэрэ. Бу билигин ити эбээн эвинек, эбээн норуотун эвинек диэн календарнай бырааһынньыгар бу һээдьэлэригэр ол үчүгэй баатык көстөр. Һээдьэлииллэригэр бастаан дэлбиргэ яан бараннар хаҥас өттүгэр турар. титириги күн утары эргийэн бараннар уҥа өттүгэр турар титириги күн эргииринэн эргийэллэр. Ону ити күнү таҥнары хаамыы ити эргиир үҥкүүтүгэр ити буоллаҕына күн-дьыл эргиирин сиэригэр-туомугар итинник үҥкүүлэнэр дии саныыбын. Ону холобура ити күнү таҥнары эргийии, түһүлгэҕэ эргийии ити эргэ дьылы атаарыы, эргэ дьылы киэр үүрүү диэн буолар. Онтон ити онтон кэлин дьэ ити күн эргииринэн күнү батыһа эргийиитилэрэ ити саҥа дьылы олохтооһун, саҥа дьылы көрсүү туга бэлиэтэ буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Оһуохай анабыла диэн бу сиэри-туому ситэрэн, толорон, түмүктээн биэрэр үҥкүү буолар. Ол курдук ити күн-дьыл эргиирин сиэригэр-туомугар холобура сахаларга ыһыах буолар буоллаҕа дии. Саҥа дьылы көрсүү, саҥа кэми олохтооһун, онно холобура алгыс, сиэр-туом кэнниттэн хайаан даҕаны оһуохай үҥкүүлэнэр. Онон ол үҥкүүлээннэр бу саҥа дьылы, саҥа дьыл эргиирин, саҥа дьыл хаамыытын олохтууллар. Онон ити оһуохай күн-дьыл эргиирин сиэрин-туомун түмүктүүр, олохтуур үҥкүү буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Былыргы сиэр-туом бэрт боростуойдук барыта аҕа баһылык эбэтэр үрүҥ ойуун да этэринэн барытынан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Онон ити тыл киһини киһи күннээҕи олоҕор бүтүн бэйэтин үйэтин тухарынар тылынан салайтаран олорор буоллаҕа дии өйүнэн-санаатынан тылынан. Ону холобура тыл киһиэхэ дьайар күүһэ сүрдээх элбэх. Ол иһин тыл күүһүгэр сүгүрүйүү эмиэ сахаларга былыр-былыргаттан атын норуоттарга эмиэ баар бөҕө буоллаҕа дии. Ону холобура ити биһиги алгыспыт, ырыабыт, тойукпут барыта эмиэ тылтан турар. Ону ити холобура бу баҕа санааларын, алгыс тылларын этэллэригэр ити хамсанан, имсэнэн, аны ол ону бүтүн аҕа ууһун дьоно киирэн үҥкүүлэнэллэригэр бары биир тэтимҥэ, биир санааҕа киирэн ити үҥкүүлэнэр үҥкүү буоллаҕа дии. Ол иһин аны таһынан ити оһуохай бэйэтэ туспа эмиэ этэллэр кэмнээх. Холобура былыр ити суруйалларын көрдөххө, аахтахха уонна урукку үһүйээннэргэ кэпсэнэринэн оһуохай былыр сайыҥҥы сааскы кэмҥэ этиллэр эбит. Ол эбэтэр сир-дойду көҕөрүүтүн көҕөрүүтүттэн ыһыахха дылы этиллэр кэмнээх эбит. Онно ити суруйалларынан көрдөххө ыам ыйын бүтүүтүттэн от үлэтэ саҕаланыар саҕаланыар диэри этиллэр эбит оһуохайбыт. Ол ата күөх кэмҥэ сайыҥҥы кэмҥэ эрэ этиллэр эбит үксүн. Ол туһунан холобура Сэһэн Боло Лиэнэҕэ нуучча кэлиэннээҕи саха олоҕо диэн үлэтигэр суруйарынан былыргы оһуохай оһуохай тыла баар онно саарыйа сууруйа диэн саардьа диэн тыллар бааллар. Ол ону Сэһэн Боло бу информаныттан суруйан хаалларбытыгар маннык диэн суруллар. Бу былыр ити саардьа сууруйа диэн тыллар ити күөҕү сайыны ыҥырар хоһуйар тыллар диэн суруллар. Онно ити хамсаныыта буоллаҕына кылгас баҕайытык суруллубут. Ону Сэһэн Болоттон син суруйа сатаабыт. Ону билиҥҥи кэмҥэ ол биһиги хамсаммыттарын матыыбын билигин кыайан билбэт буоллахпыт дии. Онтон ити Оһуохай былыр кыһыҥҥы кэмҥэ этиллибэт, үксүн наар сайыҥҥы кэмҥэ этиллэр. Ону ити биһиги ити эттибит оһуохай үөскээбит төрдө итэҕэлтэн төрүттээх, сиэртэн-туомтан. Онтон ити кэнники киһи-сүөһү тоҕуоруһан мустан олорбут, олорбут кэмнэриттэн оһуохай көр-нар курдук эмиэ кубулуйбут. Ол курдук холобура ити Үһүйээннэргэ, кэпсээннэргэ сурулларынан, былыр эдэр ыччат муһуннахтарына эмиэ ити сайын, саас от-мас көҕөрүүтэ хайаан да мустаннар оһуокайдыыллар эбит. Оттон бу саха норуотун биир баар суох үҥкүүтэ буоллаҕа дии, ол иһин бу оһуохайдыыллар үһү диэн. Холобура, саха киһитэ саамай кэтэһэр кэмэ саас, от-мас тыллыыта сайын буолар буоллаҕа дии. Ол иһин үрүҥ түүннэр саҕаланыыларыгар дьэ бу былыр оһуохайы эдэр дьоннор түүннэри күн таххыар дылы этэллэр эбит. Ол курдук ыһыахха эмиэ түүннэри оһуокайдыыллар эбит. Ити туһунан миэхэ Марта Романовна Гоголева кэпсээбитэ. Урут оҕо эрдэхпинэ Ньурбаҕа ыһыахтыылларыгар өрүс үрдүгэр ыһыах күн өрүс үрдүгэр түүннэри-күнүстэри хас эмэ күнү быһа оһуокайдыыллар этэ диэбитэ. Онон буоллаҕына ити оһуохай ити үрүҥ түүн кэмҥэр били биир саамай үҥкүүлэнэр, ылланар үҥкүүбүт оһуохайбыт буолар. Ити мааҕын эппитим курдук ити күөҕү, сааһы, сайыны ыҥырар үҥкүү буоллаҕа дии. Итэҕэлтэн сибитимнээх үҥкүүбүт. Сөп, онтон буоллаҕына туох диэн оһуохай үөскээбит төрдүн туһунан ити элбэх үлэлэр бааллар. Онно суруйалларынан холобура оһуохай диэн аан бастакы үөскээбит төрдө бу дьахтар үҥкүүтэ диэн суруйуулар бааллар. Онно бу дьахтар аймах кыталык үҥкүүтүн көрөн, кыталык үҥкүүтүттэн, ону үтүктэн тарбахтарын төбөлөрүттэн, илиилэрин төбөлөрүттэн кынат курдук тутуһан, хороҕор ардыгар бу тарбахтарынан күлүүстэһэннэр үҥкүүлүүллэрэ эбитэ үһү диэн. Онтон ити оһуохай үүнэн-сайдан, тэнийэн баччааҥҥа дылы кэлбит диэн. Оттон Оннуга буолуо, ону биһиги бу, бу диэн билэр кыахпыт суох. Холобура ити Николай Егорович Петров Хунтаар оһуохайа диэн үлэтигэр суруйарынан, урукку кэмҥэ Хунтаарга, ыһыахха аан бастаан оһуохайы дьахтар аймах саҕалыыр эбит. Онно Николай Егорович Петров этэринэн, холобура, эр дьоннор бастаан илии-атах оонньуутун көрө бараллар, ол кэмигэр дьахталлар оһуокайдыыллар, онтон илии-атах оонньуута бүппүтүн кэннэ эр дьоннор кэлэн оһуокайдаатахтарына дьиҥнээх оһуокай саҕаланар диэн этэр. Онтон ол этэллэрэ дьахтар үҥкүүтэ диэн этэллэрэ оруннааҕа буолуо. Холобура, кыталык диэн бу саха норуотун эмиэ сүгүрүйэр көтөрө буолар. Ол үҥкүүтүн үтүктүүттэн үөскээбиттэн этэллэр. Колледжка үөрэнэ сырыттахпытына биһигини Афанасий Семенович Федоров уонна Мария Гавриловна Боппойонова үөрэппиттэрэ. Онно Афанасий Семенович ити оһуохай туһунан биирдэ кэпсээбитэ. Онно кини кэпсииринэн кини Найахы оһуохайын туһунан кэпсээбитэ. Ону буоллаҕына кэпсииринэн былыр Уус Алдантан Найахы нэһилиэгиттэн буолуо. Ити Бодойбоҕо көмүс хостуур, көмүс сууйар кэмнэригэр биир киһи көмүс хостуу барбыт. Ону сорохтор тайҕалыы барбыт диэн ааттыыллар эбит. Ону ол хас эмэ сылдьыбыт быһыылаах Афанасий Семенович кэпсииринэн, ону дойдутугар кэлэн баран ол оһуокайдаабыт диэн кэпсиир. Ону оһуокайдаа хайдах оһуокайдаабытын үчүгэй баты кэпсээбит, онно бурдук олох илиилин илиилэрин төбөлөрүттэн төбөтүттэн дьону туруортаан оһуокайдаабыт диэн. Ону ол бу кыталык үҥкүүтүн үтүктэн кынаттарын төбөлөрүнэн таҕайсар курдук олох бу билиҥҥи курдук лаппаччы тутуспакка эрэ бурдук үҥкүүлээ таҕайсан үҥкүүлээбиттэрэ диэн этэр. Ону ол ол оһуокайа буоллаҕына кини Афанасий Семенович ол Өлүөхүмэлии оһуохай диэн ааттыыр. Ону Бодойбо оттон Өлүөхүмэттэн чугас сытар улуус оройуон буоллаҕа дии. Ону Өлүөхүмэ оһуокайа ити Найахыга кэлбитэ буолуо. Афанасий Семенович кэпсээнинэн. Саха оһуохайа бэйэтэ этиллэр тутуллаах, быраабылалаах. Холобура, бу билиҥҥи кэмҥэ оһуохай тутулун бу билигин Бүлүү эҥэр түөрт Бүлүү улуустарыгар эрэ хаалбыт. Холобура, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү улуустарыгар үс тутулунан, үс түһүмэҕинэн этиллэр. Бастакытынан буоллаҕына бу киириитэ, оһуохай киириитэ, ол аата Хунтаардар бэйэлэрэ ааттыылларынан туойан киирии, дьиэрэтэн киирии диэн ааттыыллар. Онтон иккис тутула хаамыыта хаамыы үҥкүү дииллэр. Онно хаамыы үҥкүүтэ диэн бу үчүгэйдик сиһилии хоһуйан этээһиннэрэ буолар. Бу хаамай уһун чааһа буолар. Онтон үсүһүнэн буолла түмүктүүр чаас түмүктүүр тутула диэн буолар. Холобура ити оһуохай киириитэ киириитэ бу аан бастаан сүгүрүйүүттэн саҕаланар. Онно ити Бүлүүлэргэ Бүлүү оһуохайыгар көрдөххө бары түһүлгэлээн тутуһан бараннар бу курдук аа-дьуо аргаайдык наллаан, дьиэрэтэн саҕалыыллар. Ол аата ити айылҕаҕа, иччилэргэ, айыыларга сүгүрүйүү диэн. Онтон ити иккис чааһа буолла, сүрүн чааһа. Бу хоһуйан, түһүлгэлээн ыһыах түһүлгэтин, дьону-сэргэни алгыс курдук эмиэ этиллэр этиллэр чааһа буолар. Онтон уонна иһин биир хайа баҕарар норуот тылынан уус-уран айымньытын курдук эмиэ түмүктүөхтээх, түмүктэниэхтээх. Ол онно ити түмүккэ эмиэ алгыс, баҕа санаа курдук этиллэр. Оттон ити Бүлүү оһуокайыгар көрдөххө, ити оһуокайдарын киириитэ итиннэ тойук тардыыта сылдьар. Дьэ-бу ити буолан ону кинилэр оһуокай эһиэкэй диэн тардаллар. Онтон буолана Мария Яковлевна Жирнецкая суруйарынан Илин эҥэргэ эмиэ бу сүгүрүйэр киирии чаастаах эбит. Ол гынан баран бу илин эҥэрдэр киин улуустар умнан кэбиспиттэр. Ол онно хорулларынан эмиэ бытааннык, наҕыллык, сүгүрүйэн, дьиэрэтэн, тардан оһуокайдыыллара, оһуокайдарын саҕалыыллара үһү диэн суруллар. Онтон ити оһуокай ити үс тутула хайаан да тутуһуллуохтаах. Холобура, саҕалаан, онтон наллаан этэн, туойан, тыынан уонна хайаан даҕаны түмүктэниэхтээх. Оһуокай арааһын туһунан мин бу курдук этиэм этэ. Былыр оттон оһуокай көрүҥэ арааһа аҕыйаҕа буолуо. Холобура, норуот тылынан уус-уран айымньыта тылтан тылга, уостан уоска, киһиттэн киһиэхэ бэриллэр. Ол түгэнигэр хайа баҕарар фольклор жанра уларыйар, сайдар, көрүҥэ элбиир. Ол иһин буоллаҕына, түҥ былыргыта көрүҥэ аҕыйаҕа буолуо. Онтон бу кэлин түөлбэлээн олоруу кэмигэр билигин оһуохайы истэннэр, киһиттэн киһиэхэ бэриллэн билигин арааһа элбэх. Холобура, ол курдук ылан көрдөххө, ити суруйабыт диэн туох диэн Бүлүү киэнэ сүнньэ биир оһуохайа, ол гынан баран ис-иһигэр киирдэххэ, ол оһуокайдар этээччиттэн уонна түөлбэттэн эмиэ ураталаах Бүлүү киэнэ. Холобура ити Сунтаар улууһун ылан көрдөххө, мин ити Сунтаардары, отон улуус дьонун кытары билсээччибин. Онно ол ити истэллэриттэн, оһуокайы ыллыылларыттан, үҥкүүлүүллэриттэн иһиттэххэ, кинилэр улуустарын хочо уонна Элгээн диэн араараллар. Ону Элгээн диэкилэр арый атыннык этэллэр эбит, Хочо диэкилэр атыннык. Холобура, Хочо диэкилэр унаарытан, дьиэрэтэн, тардан ыллыыллар, отон унаарытан этэллэр эбит, онтон Хочо, эй, Элгээн диэкилэр буоллана арый тэтимнээхтик этэллэр эбит. Онтон ити Бүлүү, Бүлүү оһуохайа Оһуохайа ис-иһигэр киирдэххэ уратылаахтар, түөрбэннэн уонна хас биирдии этээччи эмиэ уратытык этэр. Оттон ону таһынан холобура бу илин эҥэргэ оһуохай арааһа элбэх. Холобура ити инники үөрэппит, оһуохайы үөрэппит холобура Мария Яковлевна Жирнецкая суруйарынан Таатта оһуохайа, Амма оһуохайа, Найахы оһуохайа диэн киллэрэн суруйбута. Ол онно холобура Таатта киэнэ Найахы киэнэ, Амма киэнэ оһуохайдара олох уратылар. Ити маарын эппитим курдук холобура ити илиилэрин туттуулара, илиилэрин хамсаныылара, түһүлгэҕэ үктээн хаамыылара барыта тус-туһунан уратылаахтар. Ити Бүлүү оһуокайыттан уонна Илин Эҥэр оһуокайа уратытынан диэн Бүлүү оһуокайа ыстаракаата кылгас, онтон Илин Эҥэр киэнэ буолла ыстаракаата уһун. Сөп, ону буоллаҕына ити маарын эппитим курдук Илин Эҥэр оһуокайа ити бурятскай оһуохайдарын үҥкүүлэрин курдук уһун ыстаракаанынан этиллэр уонна уҥа атахтан хаҕаланар илин эҥэр киэнэ онтон буол Найахы уонна Таатта киэнэ уҥа атахтан хаҕаланар онтон Бүлүү киэнэ буоллаҕына хаҥас атахтан уонна илиилэрэ биир кэм сылдьар онтон илин эҥэрдэр киэннэрэ ити Найахы Таатта Амма киэнэ илиилэрин үөһэ аллараа хамсатан үҥкүүлэнэр. Сөп. Онтон ити билигин кэлин бу дьоннор тоҕуоруһан олорбуттарын кэнниттэн ити оһуохай арааһа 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 элбээбитэ буолуо. Ол иһин буола киһиттэн киһиэхэ бэриллэн, улуустан улууска бэриллэн оһуохай арааһа кэлин элбээбит. Ол курдук билигин ити оннооҕор биир улуус иһигэр хаста оһуохай баар. Холобура мин ити Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Чыамайыкы нэһилиэгин олохтоохторуттан билэбин уонна кырдьаҕас дьонун да билэбин. Ону кинилэр, кинилэр нэһилиэктэригэр икки араас оһуохайдаахтар. Ону биир оһуохайдара түргэн тэтимнээх хотугу норуоттартан киирбит курдук уонна сыһыаннаах быһылаах уонна туох Өлүөхүмэ киэнигэр эмиэ майгынныыр өрүттэрдээх. Ол буоллаҕына Ой да хокай хей да хекей оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй ити биир көрүҥнэрэ. Онтон ол иккис көрүҥнэрэ буола Оһуокайдыыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй диэн ылланар. Ону ити баҕар эмиэ биирэ то кэлин үөскээбитэ буолуо, сэбиэскэй кэмҥэ эбитэ дуу, ханныкка эбитэ дуу. Онон билигин хас биирдии улуус, хас биирдии түөлбэ бэйэтэ тус-туһунан ураты оһуохайдаахтар. Ол буоллаҕына билигин кэлин ити улуустар, нэһилиэктэр бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын сөргөтөллөрө, үөрэтэ сатыыллара ити үчүгэй. Ол курдук ити Мэҥэ Хаҥалас улууһа бу Олоҥхо ыһыаҕын ыытар ыытыан иннинэ конференция тэрийбитэ, научно-практическая конференция. Онно ол конференция түмүгүнэн бэйэлэрин оһуохайдарын булан ыланнар ити билигин оһуохайдыыллар. Ити холобура үчүгэй суол диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон ити холобура Саха сирин хоту улуустарын хоту сахалар оһуохайдара эмиэ ураты. Ол онно холобура итиннэ хотугу норуоттар үҥкүүлэрин сабыдыала эмиэ баар. Онтон норуот хайа норуоту кытары алтыһар буоллаҕына хаһан баҕарар киниттэн ханнык баҕар культуратын өрүтүн ылар. Ырыа да тойук өттүгэр буоллун, фольклор да өттүгэр буоллун, олох-дьаһах өттүгэр да таҥас-сап, дьиэ-уот өттүгэр барытыгар син биир норуот норуоту кытары алтыстаҕына бэйэ-бэйэтин культуратын байытар, хаҥатар, уларытар, тэлэритэр буоллаҕа дии. Сөп, онон буолла билигин хас биирдии улууска бэйэлэригэр тус-туһунан оһуохайдаахтар. Холобура бу аҕыйах сыллааҕыта Чурапчыга тахха сылдьыбыппар эһиги оһуохайгыт хайдаҕый диэбиппэр Одьулуун нэһилиэгин кулуубун үлэһиттэрэ эппиттэрэ. Биһиэнэ Таатталыы курдук, ол гынан баран ити ыстаракаатын ортотугар да диэбэппит диэн. Холобура Таатта киэнэ оһу-акай да оһу-акай диэн ону буоллана биһиги итиннэ ортотугар да диэбэппит оһу-акайдыр оһу-акай диэн этиллэр диэбиттэрэ. Ону ити ити курдук кыра-кыра оһуокайдара уратылаахтар. Холобура Амма киэнэ буоллаҕына Лээги оһуохайа уонна Амма оһуохайа диэн эмиэ арахсар. Онтон сүрүн матыыба, сүрүн оҥкула биир гынан баран ити этиллэригэр ханнан эрэ киэргэтиилээх, тардыылаах буолар. Ону ити билигин оһуохай арааһа элбэх. Ону ити хайа баҕар кэмҥэ норуот норуоту кытары алтыстаҕына, бэйэтин фольклорун ханнык эмэ чааһын сүтэрэн баран, ол оннугар атын норуот фольклору фольклорун көрүҥүттэн хайа эрэ чааһын ылан бэйэтин фольклорун байытар, уларытар, тэлэрийэр буоллаҕа дии. Уонна хас биирдии үйэ, хас биирдии сыл барыта бэйэтэ туспа буочардаах буолар. Ол иһин буолла холобура революция иннинээҕи фольклорбут ырыабыт-тойукпут олох атын, революция кэнниттэн фольклорбут эмиэ уларыйбыта, холобура норуот ырыатын нуотаҕа түһэрэн, тупсаран биэриилэриттэн эмиэ норуот ырыата эмиэ уларыйбыта, биэһэнис алта уон сылларга эмиэ уларыйбыта, онтон аҕа уон сылларга те фестиваллар түмүктэринэн эмиэ уларыйбыта, тоҕо уон сылларга те кырдьык этэллэригэр били аан бастаан били ырыа-тойук киһи сааппакка уонна сахабын саха дэнэр кэммитигэр били оһуокайы ырыаны-тойугу ыллыырбытыгар били таптаабыппытынан ыллыы туойа сырыттахпыт дии онно эмиэ улахан уларыйыы таххыбыта холобура хаҥа көрүҥнэр киирдэхтэрэ дии ырыаҕа оһуохайга ону ол бииринэн сыыһа курдук буолуо гынан баран хайа баҕар норуот айдаҕа дии Ол иһин буоллаҕына, холобура, норуот бэйэтин олорон ааспыт кэмигэр олоҕо-дьаһаҕа материальнай да духовнай да культурата син биир уратылаах буолар. Ол курдук ол тоҕуона сылларга биһиги фольклорбут эмиэ бэйэтэ туспа сайдыбыт, уларыйбыт бэйэтэ кэмнээх уонна көрүҥнэрдээх буолар. Холобура, бу билиҥҥи кэмҥэ, бу билигин биһиги сайдыылаах кэмҥэ үйэҕэ олордохпут дии. Онон билигин биһиги хантан баҕарар ханнык баҕар төрүтү боппуруоһу быһаарар кыахтаахпыт. Холобура уонна билигин кэмҥэ ити фольклор фольклорга үөрэтэр уһуйааччылар, учууталлар хайаан даҕаны ырыаны-тойугу, оһуохайы сиэри-туому үөрэтэр буоллахтарына, оҕоҕо үөрэтэр, тиэрдэр буоллахтарына, бу ырыа хантан кэлбитий, ханнык үйэҕэ ылламмыт ырыаны ким хомуйбутуй, хайа түөлбэ ырыатай, тойугай диэн итини барытын үөрэтиэхтээх. Оччоҕуна эрэ били биһиги бу урукку кэмнээҕи ырыа, бу кэлин үөскээбит ырыа, бу билиҥҥи саха норуотун фольклорун көрүҥэ сайдыбыт кэмҥэ үөскээбит фольклор көрүҥэ диэн биһиги итини үөрэтээччилэр оҕоҕо эдэр көлүөнэҕэ үөрэтээччилэр хантан ылыллыбыт фольклоруй хайа кэмнээҕий диэн итини биһиги олох чопчу билиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит уонна биирдэ тиэрдиэхтээхпит диэн. Методическай пособие билигин кэнники кэмҥэ ити билигин техническэй өттүнэн сайдаммыт тахсаллар, тарҕаналлар. Холобура, Лена Митрофановна Егорова ырыатын тойугун таһаарбыта, Айталина Михайловна Майтохонова таһаарбыта уонна ити биһиги кырдьаҕастарбыт, кырдьаҕас оһуохайдьыттарбыт, тойуксуттарбыт эмиэ кыра-кыралаан таһаарбыттара уонна таһаараллар, сөргүтэллэллэр. Ону өссө бу билигин баар бу кырдьаҕастарбытын, ырыаһыттарбытын устан хааларбыт олус наадалаах уонна ол эмиэ тарҕаныан наада норуокка диэн этэбин. Оһуохай этиллэр үгэстэрин, тутулларын туһунан кэпсиир буоллахха ити оһуохай общество Кыайыы күнүгэр хас сыл аайы эдэр ыччакка, площадка оһуохай тэрийэр. Ити сүрдээх үчүгэй куонкурус, эдэр ыччакка оһуохайы тарҕатыы, үөрэтии, тиэрдии диэн. Онно ити оһуохай этээччи бэйэтэ тутуһар үгэстэрдээх. Онно холобура аҕа саастаах сорох оһуохайдьыттарбыт мин биирдэ ол Кыайыы күнүн оһуохайыгар күрэҕэр көрбүтүм. Ону биир аҕа саастаах кырдьаҕас киһибит сиэбиттэн алтан манньыат таһаарбыта. Ону таһааран баран бу бу хочо бу биһи олорор сирбит сүрдээх улахан иччилээх, биһиги бу улахан эбэ кытылыгар олоробут, онон дьэ бу манньыат уурабын диэн манньыат ууран баран оһуохайын аҕалаабыт. Ону ити хас биирдии оһуохайдьыт, ырыаһыт, тойуксут бэйэтэ итинник кыракый тутуһуллар үгэстэрдээх. Ону ити холобура былыр олоҥхоһут ыллыан иннинэ уос аһар диэн ырыаны тойугу туойар, оһуохайдаан эй олоҥхолоон бүтэн баран кутурук салайар диэн тугу тойугун туойар. Онон ити оһуохайдьыттар оһуохайдьытын диэн иһин биир ырыаһыт буоллаҕа дии, ырыаһыт, үҥкүүһүт. Онон ити эмиэ бэйэлэрэ тус-туһунан тутуһар кыракый үгэстэрдээхтэр. Мин ити иһин балачча дьону кытары алтыһабын, кэпсэтээччибин, ону эй, эн тойуксуккун, эн оһуохайдьыккын диэн өйдүүллэр. Ону ити мин дьиҥинэн оһуохайдьыт да тойуксут да буолбатахпын. Дьиҥнээх оһуохайдьыт уонна тойуксут диэн олох атын. Мин буоллаҕына ити оһуохайы, тойугу кып-кыратык эрэ таарыйабын. Ону буоллаҕына мин мин ити көннөрү билигин үөрэтэ үөрэтиинэн дьарыктанар буоллаҕым дии. Онон ити дьиҥнээх оһуохайдьыт, дьиҥнээх тойуксут диэн олох атын. Кини оһуохайдьыт диэн буоллаҕына уонна тойуксут диэн былыр үс үс тугунан хаачыстыбаннан сыаналыыллар эбит. Уһун тыыннаах, куолаһа кэрэтинэн уонна уран тыллааҕынан диэн. Уонна ол аата уһун тыыннаах диэн ол аата кини туойара, ыллыыра, тардара төһө уһунунан уонна дьэ төһө уһуннук өр кэм этэринэн аны иккиһинэн ол куолаһын кэрэтэ диэн кылыһаҕа куолаһа төһө чөллөркөйүнэн сыаналанар ону таһынан тыла уус-уран буолуохтаах. Мин биирдэ ити Михаил Евсеев Кураһай диэн оһуохайдьыт оһуохайдьыт аттыгар Миирнэй ыһыаҕар түбэспитим. Ол онно билбэккэ түбэһэн хаалбыт этим. Онно бу аттыбар сылдьан этэрин иһиттэххэ, били уус-уран тыл умсулҕана диэн олох атын эбит. Онно кини Михаил Евсеев тыла-өһө уус бөҕө, уран бөҕө. Ону ол бу этэрэ үчүгэйин, бу хоһуйара, тылы сөпкө туттара, били ийэ тыл сүмэтэ, илгэтэ диэн күүһэ сүрдээх күүстээх буоларын ол онно билбитим. Онон ити оһуохайдьыттарын диэн бэйэтэ, бэйэлэрэ айылҕаттан туспа ананан кэлбит дьоннор. Кинилэр хас эмэ түүнү, күнү быһа этиэхтэрин, оһуохайдыахтарын сөп. Мин ити оһуохайдарын, тойуктарын кып-кыратык эрэ таарыйабын. 2011 сыллаахха Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка Хаҥалас оһуохайа диэн научно-практическай конференция буолбута. Онно миигин ыҥырбыттар уонна оһуохай туһунан кэпсээр, дакылаатта ааҕар диэбиттэрэ. Онно мин буоллаҕына бу билигин оһуохайбыт үчүгэйдик ситэ үөрэтиллэ илик, онон холобура адыаччы оһуохайа диэн баар. Матыыбын билэбит, ол гынан баран биһиги хайдах хамсанарын, хамсаныылааҕын, хайдах хамсанан түһүлгэлээн этэллэрин билбэппит диэбитим. Онон ситэри үөрэтиэхпитин наада диэн көннөрү эттэҕим дии. Ону мин кэннибиттэн кэнники түмүктүүр доклады Сима Петровна оҥорбута. Онно ол кэпсээбитэ. Адыаччы оһуокайын этэн аһардын дии. Ити адыаччы оһуокайа мээнэ этиллибэт оһуокай диэбитэ. Ити туһааннаах кэмҥэ, туһааннаах түгэҥҥэ этиллэр оһуохай уонна эр дьоннор эрэ этэр оһуохайдара диэбитэ. Ону ити оһуохай били маарын эппиппэ курдук итэҕэлтэн төрүттээх буолан оһуохай, оһуохай этиллэр кэмнээх, этиллэр түгэннээх уонна ити ким этэрэ, хаһан этэрэ эмиэ ити итэҕэлтэн олус улахан тутул, тутуллаах. Холобура, саха норуота элбэх аҕа уустартан үөскээбит, биис уустарыттан үөскээбит норуот буолар. Онно сүнньүнэн тюрк уонна монгол тыллаах норуоттар кэлиилэрин түмүгэр онтон төрүттэнэн үөскээбит буоллахпыт дии саха норуота. Ол иһин элбэх сүүрээн баар. Ол иһин оһуокайдарбыт түөлбэ-түөлбэннэн улуус улуустарынан уратылар, атыттар. Билигин билиҥҥи кэмҥэ оттон оһуохай общество үчүгэй баатык үлэлиир, оһуохайдьыттары түмэр уонна ити оһуохайдьыттары түмэн үгүс элбэх үлэни ыытар. Ити билиҥҥи кэмҥэ олус наадалаах, сөптөөх диибин. Итиннэ кинилэр ыһыах Туймаада ыһыаҕар күрэх ыытаннар Дархан этээччи диэн анал аат биэрэллэр. Ити холобура оһуохай тарҕаныытыгар, тэнийиитигэр, сайдыытыгар олус улахан үчүгэй үлэ диэн этэбин. Ол курдук билигин биһиэхэ Дархан этээччилэр элбэхтэр. Билигин оһуохайдааччылар оһуокайбыт билигин тыыннаах диэхпин баҕарабын. Үҥкүүлэнэр, ханнык баҕар түгэҥҥэ этиллэр. Холобура билигин оһуохайдьыттарынан бу Бүлүү эҥэргэ сүрдээх үчүгэйдик билигин даҕаны илдьэ сылдьаллар уонна онно анал улуустарга оскуоланы үлэлэтэллэр, оһуохай оскуолата. Ол иһин билигин Бүлүү эҥэргэ оһуохайдара тыыннаах көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр. Илин эҥэрдэр билигин эмиэ киин улуустар бэйэлэрин оһуохайдарын үөрэтэн, булан, чинчийэн ити эмиэ оҕоҕо, ыччакка тиэрдэллэр, тэнитэллэр. Ити эмиэ үчүгэй, хайҕаллаах суол. Онтон мин ити билигин дьиҥнээх оһуохайдьыттар билигин бааллар. Билигин оһуохайбыт тыыннаах. Ити Михаил Евсеев Куруһаайа тиэмэтэ дьиҥнээх уус-уран тыллаах үчүгэй оһуохайдьыт диэн Дмитрий Семенович Иванова тиэмэтэ дьиҥнээх оһуохайдьыт саха үҥкүүтүн, оһуохайын, ырыатын-тойугун илдьэ сылдьааччылар. Уонна даҕаны билигин оһуохайдьыттар, тойуксуттар элбэхтэр. Оттон ити түөлбэ-түөлбэ оһуохайа уратылаах, онтон ити хас биирдии киһи бэйэтэ көрүүлээх уонна ол оһуокайы хайдах ырыаны-тойугу ылынара ол бэйэтин тэтимиттэн, бэйэтин көрүүтүттэн эмиэ тутулуктаах дии саныыбын. Ол иһин буоллана ити оһуохай араастара көрүҥнэрэ үөскүүр буоллахтара киһиттэн киһиэхэ бэриллэннэр. Холобура мин Ленскэй оройуонун Нотуора нэһилиэгэр иккитэ сылдьыбытым гастролга. Ону бастаан тиийэн бараммын 2010 сыллаахха сылдьыбытым. Ол инньэ маны Дьокуускайга Нотуораттан кэлэн сылдьан оһуохайдьыты истибитим. Нотуора оһуохайын ону Өлүөхүмэ киэнигэр майгынныыр эбит диэн истибитим. Ону ол гастролга Нотуораҕа тиийбиппэр Тиийэн бараммын ыйытабын, эһиэхэ оһуохайдьыт баар дуо диибин. Ону биһиэхэ оһуохайдьыт баар дииллэр. Ону оччоҕуна кэллин эрэ, оһуохайдаатын эрэ диибин. Ону була кыайан кэлбэтэ дииллэр. Ону этэбин, ол киһи оһуохайдьыккыт. Маннааҕы киһи дуу, кэлии киһи дуу диибин. Ону этэллэр, Үөһээ Бүлүү дииллэр. Ол аата Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн олохсуйбут киһи оһуохайдыыр эбит. Ону мин этэбин, онтон иһи бэйэҕэ туспа оһуохайдаах этигит дии. Ол оһуохайгытын иһитиннэриҥ эрэ диэбиппэр, бэйэни көннөрү түмсэн ити түмсэн түһүлгэлээн эппэтэхтэрэ. Онно олорон эрэн эппиттэрэ. Оо, оһуокай, натура оһуокай, эһиэкэй, натура эһиэкэй диэн этэллэр билиҥҥилэрэ. Онтон мин ити 40 сыллардаах төрүөх Лидия Николаевна Румянцева диэни ол нотуораттан сылдьар кырдьаҕас киһини билэбин, аҕа саастаах киһибитин. Ол кини буоллаҕына олох атыннык этэр. Оһуокай, катара оһуокай диэн этэр. Уһун строкалаах. Ону мин ол нотуораларга сылдьан ыйытабын. Эһиэхэ оһуохай хантан кэлбитий диибин. Эһиэхэ уруккута хуоҕа буолуо диибин. Уруккута хуох үһү дииллэр. Ону чэ кэпсээҥ эрэ диэбиппэр былыр наһаа былыр буолбатар да былыр Өлүөхүмэттэн киһи дьахтар кэлбит, ол дьахтар кэлэн мин оһуохайдаабыт. Ол оһуохайдаабытыгар онто нотуора оһуохайа диэн туспа көрүҥ үөскээбит. Ол иһин буолна нотуоралар оһуохайдара бу Өлүөхүмэ улууһун оһуохайыгар наһаа майгынныыр уонна олус элбэх майгыннаһар өрүттэрдээх. Ону ол Лидия Николаевна Румянцева кэпсииринэн ыһыахха оһуохайдыыллар үһү. Ити биэһэни сигин сылларга ону бары ити кэпсииринэн бурдук илиилэриттэн тутуһаллар эбит сарынналарыттан. Ол онно оһуохайдыылларыгар кыайан үҥкүүлээбэт оҕо, дьахтар өттө барыта туолан хаалаллар эбит. Ону ынырык уһуннук этэллэр үһү. Ол эттэхтэринэ кыанар эр дьоннор эрэ хаалаллар үһү. Ол хааллахтарына били олох дьиҥнээх олох кыталык, хотой үҥкүүтүн курдук өрө тэбэллэр үһү. Оччоҕуна ол бука бары оһуокай, катара оһуокай диэтэх дии үҥкүүлээтэхтэринэ наһаа киһи сүргэтэ көтөҕүллэр курдук киһи ымсыыран көрөн көрөн оһуохайдаһыах санаата кэлэр оннук үчүгэйдик этэллэр этэ диэн кэпсээбит кэпсиир. Ол буоллаҕына тыла суох, наар ити Өлүөхүмэ курдук оһуокай, катара оһуокай диэн этиллэр. Холобур Өлүөхүмэ киэнэ эмиэ итинник оһуокай, экэй, оһуокай диэн этиллэр. Ону ити Өлүөхүмэ киэнэ Ленскэй улууһугар оройуона кэлэн эмиэ уларыйан ити итинник сылдьар холобура. Оннук ити Хаҥалас Малтааны нэһилиэгэ диэн өрүс уҥар нэһилиэктэр эти эмиэ Өлүөхүмэ курдук этэллэр. Оһуокай, оһуокай. Наар оһуокай да эһиэкэй уонна ити Хаҥаластар киэннэрэ өрүс ааһар кэмигэр таххан оһуокайдыыллар эбит үһү диэн кэпсииллэр. Ону ити көннөрү оһуокай эһиэкэй эрэ диэннэн тыла суох наар оһуокай эһиэхэй диэн этиллэр оһуокайдар эмиэ бааллар. Ону ити үөскээбит төрдүн уонна тоҕо этиллэрин бу диэн билбэппин. Онно үксүн били эр дьоннор хаалан үҥкүүлүүр оһуохайдара диэн уруллар. Билиҥҥи кэмҥэ Саха сиригэр Саха сирин улуустарыгар сүрдээх элбэх оһуохай баар. Дьиҥэ, ол барыта тимаарын эппитим курдук киһиттэн киһиэхэ бэриллэн араас элбэх көрүҥ барыта эбиллэр, көҕүрүүр, сайдар. Холобура, ол курдук ити оһуохайбыт бастакы төрүтэ ити сиэртэн-туомтан, итэҕэлтэн бу сиэри-туому түмүктүүр, алгыһы, ыһыах алгыһын, сиэр-туом алгыһын айыыларга, иччилэргэ тиэрдэр, Саҥа дьылы олохтуур оһуохайбыт түһүлгэтэ, үҥкүүтэ буолар. Ону таһынан ити холобура оһуохай маарыын эппитим, холобура адыаччы оһуохайа эр эрэ дьон эр киһи эрэ үҥкүүлүүр оһуохайа диэн уонна ол тустаах кэмҥэ, тустаах түгэҥҥэ оһуохайданар оһуохайдар диэн. Онтон ити ол курдук суолтаҕа эмиэ ити Өлүөхүмэ, Хаҥалас улууһун Малтааны нэһилиэктэрэ уонна ити Ленинскэй оһуохайдара эмиэ бэйэлэрэ туспа туох эрэ ураты түгэҥҥэ, ураты кэмҥэ этиллэр оһуохайдар буолуохтарын сөп. Мин Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар 2000 сыллаахтан үлэлиибин. Бу үлэлиир кэммэр уонна бу мин культура уонна искусство колледжын 95 сыллаахха бүтэрбит выпускнига буолабын. Онно ити 90 сылларга үөрэнэр кэммэр оһуохай араастарын оҕолор араастаан этэллэр этэ. Онно хас биирдии оҕо бэйэтин түөлбэтин оһуохайын илдьэ сылдьар этэ. Онтон 2000 сыллар хаҥаларыгар эмиэ араас улуустан үөрэнэ кэлбит оҕолор эмиэ бэйэлэрэ туспа ураты оһуохайдаахтар этэ. Ол оһуохайдарын сүүмэрдээн бу дьиҥ хахалыы оһуохай быһылаах, бу дьиҥнээх Өлүөхүмэ киинэ быһылаах, бу дьиҥнээх Илин эҥэр оһуохайа быһылаах диэммит арыый чопчулаан уонтан тахса оһуохай көрүҥүн уһуллубут, айылҕаҕа тахсан, ону бу оһуохай көрүҥнэрин бу фольклор фольклор кружогун, фольклор ансаамбылын үөрэтэр учууталлар уонна саха фольклорун тарҕатар, үөрэтэр дьоннорго туһалаах буолуо диэн дии саныыбын. Ону баҕар кыра тон сыыһалаах, халтылаах буолуон сөп. Ону холобура бу методическай, оһуохайга методическай пособиены туһанар дьоннор эмиэ салгыы ситэри бэйэлэрэ эмиэ үөрэтэн, чинчийэн туһаныахтаахтар уонна салгыы эмиэ сайыннаран, үөрэтэн, чинчийэн эмиэ кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэн иһиэхтээхтэр. Чэйиҥ эрэ оҕолор, билигин бастатан туран дорҕооҥҥо, кылыһахха эрчиллии оҥоруохпут. Бастакы эрчиллиибит мурун дорҕоонун. Намыһахтык, бүтэҥэйдик саҕалаатыбыт эрэ. И. Сыҥааххытын түһэриҥ, түөскүтүн ньиргитиҥ, дорҕооҥҥутун улаатыннарыҥ. Тыын ыла оҥорон иһин, дорҕооҥҥутун улаатыннарыҥ. Түөскүт ньиргийиэхтээх, төбөҕүт ньиргийиэхтээх. Оо дорҕооҥҥо бардыбыт. Оо. Тыын ыла-ыла оҥорон иһэбит. Төптөрү мурун дорҕоонугар бардыбыт. Сөп буолуо. Билигин иккис эрчиллиибит кылыһаҕы уһугуннарыы. Илиибитин холбуу туттубут уонна саҕалыыбыт. Три, четыре. Көбдөхпүтүгэр бардыбыт. Төҥкөйдүбүт. И. Сөп. Икки охсуулаах икки икки охсуунан бардыбыт. Три, четыре. Көбдөхпүтүгэр бардыбыт. Эрчимнээхтик, тэҥҥэ төҥкөйдүбүт. И. Сөп. Үчүгэй, аны билигин кылыһах охсууларыгар. О, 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 о. Икки охсуулаах. Элбэх охсуулаах. Буолуо. Билигин кыргыттар туоннарыгар икки охсуулаах кылыһах, кылыһахтаах тойук. Бэлэмнэннибит. Маша, таһаар эрэ. Чорону көтөҕөн Сөп үчүгэй билигин уолаттар туоннарыгар Валдемар таһаар эрэ. Толору кымыстаах чорону көтөҕөн Дойдубут Доҕотторум иһиэҕин Хатылаарыҥ эрэ мин кэннибиттэн. Дьэ бу дьэ буна уруйайкыл уруй туску буолуохтун И Сергей Зверев мин сүрэҕим тойугун таһар эрэ Миша. Өрөгөйдөөх Убар Өнөрүк куйаас тыыннаах. Өҥ быйаһын Үрүмэ долгунун үөгэр Чаллахатын намылыйан Чараҥым саҕатыгар үүнэн турара Сөп. Уопсайынан, саха омукка оһуохай арааһа үгүс элбэх. Ол курдук улуус-улуустартан, түөлбэ-түөлбэлэртэн оһуохай араастара эмиэ үгүс, бары араас араастык этиллэллэр. Мин санаабар бу Биир саамай интэриэһинэй ураты оһуохайдарынан бу Илин эҥэр оһуохайдара буолаллар. Онон биһиги билигин Илин эҥэр оһуохайыттан Амма улууһун оһуохайын оһуохайдыахпыт. Манна оһуохайдыырбытыгар хаҥас атахпыт оһуокай түһүлгэтигэр бастакыннан киирэр уонна күн эргииринэн аргыый сыҕарыйан иһиэхтээхпит. Өйдөнөр. Ол киирэрбитигэр хаҥас атахпыт иһирдьэ киирэригэр илиибит бу курдук өрө көтөҕөн көтөҕүллэн тоҥолоххо токуруйуохтаах уонна куруук ии оһуокай түһүлгэтин кэтэх оһуокай түһүлгэтиттэн тахсарбытыгар илиибит аллара түһүөхтээх. Өйдөнөр. Чэрэ, бэлэмнэннибит, илиибититтэн тутустубут, илиибит хаҥас өттө хаҥас өттүбүт үөһэ буолуохтаах, уҥа илиибит уҥа турар киһи аллараа өттүгэр буолар. Чэрэ, билигин Аммалыы оһуокайы Дайаана Андросова этиэҕэ, кини бэйэтэ Амма улууһуттан төрүттээх. Чэрэ, Дайаана саҕалаатыбыт эрэ. Оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй Оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй Биһи манна мустаммыт оһуокайдан эрдэхпит Биһи манна мустаммыт оһуокайдан эрдэхпит Эллэйэһэбит саҕаттан этиллибит оһуокайы Эллэйэбит саҕаттан этиллибит оһуокайы Кында кыталык кыргыттар хорсун ходот уолаттар Кында кыталык кыргыттар хорсун ходот уолаттар Эдэр эмэн барыта ойон тэбэн биэрэҕин Эдэр эмэн барыта ойон тэбэн биэрэҕин Оһоройтон тутаммыт ойон тэбэн биэрэҕин Оройуттан тутаммыт ойон тэбэн биэрэҕин Оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй Оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй Илилэртэн ылсыһан тоҥолохтон тотоһон Илилэртэн ылсыһан тоҥолохтон тутуһан Төгүрүччү тураммыт үнкүтэ тэпсэҕин Төгүрүччү тураммыт үҥкүтэ. Эдэр-эмэн барыта оһуокайга киирэҕин. Эдэр-эмэн барыта оһуокайга киирэҕин. Илин эҥэр иккис биир ураты оһуохайынан Таатта оһуохайа буолар. Бу оһуохайга хатыйа хааман, ол аата Таатта оһуохайын уратыта диэн атын оһуокайдартан диэн бу уҥа тахтан саҕаланар. Уҥа тахтан бу курдук хатыйа хааман баран иһэллэр. Онно илиибит эмиэ үөһэ, аллара түһэн барыахтаах сөп. Бу оһуокайы этиэҕэ Таатта улууһуттан төрүттээх Маша Максимова. Төрүтөбүгэ да саҕаттан Төрүтөбүгэ да саҕаттан Төлкөлөммүт донньуно Төлкөлөммүт донньуно Түлгэтин да төрүттэн Түлгэтин да Төрүттэн түмсэн онньон да ылаҕын Түмсэн онньон да ылаҕын Оокай барда киирэҥҥет Оокай барда киирэҥҥет Илиилэртэн да ылсыһан Илиилэртэн да ылсыһан Бар дьонум да барыта Бар дьонум да барыта Төгүрүччү да эргийэн Төгүрүччү да эргийэн Кылыһахтар да мустаммыт Кылыһахтар да мустаммыт Тоокайдан да биэрэҕин Тоокайдан да биэрэҕин Оокайдыр да оокай Салгыы биир интэриэһинэй илин эҥэр оһуохайыттан Найахы оһуохайа буолар. Бу оһуохай илин эҥэр Амма оһуохайын, Найахы оһуохайын Мария Яковлевна Жорницкая ааспыт үйэлэр 60 сылларыгар тиһэн сурукка киллэрбитэ. Ону бу Найахы оһуохайа хаамыыта эмиэ бу Таатта киэнигэр майгынныыр. Илиигит хаҥас илии хаҥас турар киһи илиитин үрдүгэр буолар. Уҥа илиигит уҥа илиигит уҥа илиигит буоллаҕына уҥа турар киһи илиитин аннылара өттүгэр буолар. Бу манна эмиэ хатыйа хааман барабыт. Ол хатыйа барарбытыгар бу илиибит токуруйуохтаах. Токуруйуохтаах уонна бу хаамар кэммитигэр биһиги нөрүөммүт бу уҥа-хаҥас кыратык эмиэ хамсыыр. Сөп, бу билигин Найахы оһуохайын этиэҕэ Уус Алдантан төрүттээх Ангелина Сивцева. Хойда окей, Хойда окей, хейда экей, хейда экей, окей, окей, экей, экей, хотанки окей, хотанки окей, хетанки экей, хетанки экей, оон галин галин окей, оон галин галин окей, ен галин галин экей, ен галин галин экей, ойдороюн, ойдороюн, тейдер тейин, тейдер тейин, оон кэлин кирин кыргыттар, оон кэлин кирин кыргыттар, оон кэлин кирин уолаттар, оон кэлин кирин уолаттар, окей, окей, экей, экей, оон Оһон галин галин оһуокай. Оһон галин галин оһуокай. Эн галин галин эйекей. Эн галин галин эйекей. Ойдоройун. Ойдоройун. Тейдертэйин. Тейдертэйин. Биир ураты илин эҥэр оһуохайынан бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чыамайыкы нэһилиэгин оһуохайа буолар. Бу Чыамайыкы нэһилиэгэ уруккута отутус сыллар иннилэринэ Амма улууһугар киирэр эбит. Онтон ити отутус сылларга Мэҥэ улууһугар бу нэһилиэк бэриллибит. Бу Чыамайыкы оһуохайа икки араастаах. Биирэ буоллаҕына борустуой судургу хаамыыта хаамыытыгар буоллаҕына атахпыт бу курдук көнөтүк сылдьыахтаах уонна илиибит наар аллараа сылдьар уонна бу курдук илин-кэлин илиибит хамсаан аргаайдык күн эргииринэн барыахта барар. Сөп иккис оһуохайа хамсаныыта ураты. Бу манна Оһуокайдыырбытыгар куруук оһуохай түһүлгэтин иһигэр ыстанан киирэбит. Ол ыстанан киирэбитигэр маннык сүһүөхпүтүгэр бокулдьуйан, дугунан ылыахтаахпыт. Сөп. Онон билигин бастакы оһуокайын, хаамыы оһуокайын этиэҕэ Рязанская Маша Сөп, бука бары илиибиттэн тутустубут. Илиибит аллараа сылдьар уонна атахпыт көнөтүк биир кэм хаҥас диэки сыҕарыйан иһиэхтээхпит. Чэрэ, бэлэмнэннибит. Кай Ойдорулах буолааччы Ойдорулах буолааччы Кирэстээх буолааччы Кирэстээх буолааччы Модун саха уолаттар Модун саха уолаттар Күүстээх көмө буолуохтун Күүстээх көмө буолуохтун Кэрэ нарын кыргыттар Кэрэ нарын кыргыттар Дьикти бэлэ буолуохтун Дьикти бэлэ буолуохтун Саҥа күнү көрсөммүт, Саҥа күнү көрсөммүт, сандарыччы сандарын, Сандарыччы сандарын, Оокайдан биэрэҕин, Оокайдан биэрэҕин, Оокайдыр оокай, Оокайдыр оокай, Ээкэйдир ээкэй, Ээкэйдир ээкэй, Ойдорулах буолааччы, Ойдорулах буолааччы, Эккирэстээх буолааччы, Эккирэстээх буолааччы. Чыамайыкы иккис оһуохайа бу тэтимнээх, түргэн оһуохай буолар. Бу оһуохайга эмиэ илиибитин атын оһуохайдар курдук тутуһабыт уонна оһуохай түһүлгэтигэр иһирдьэ ыстанарбытыгар уонна тас өттүгэр ыстанарбытыгар сүһүөхпүтүгэр бокулдьуйан ылыахтаахпыт бу курдук. Өйдөнөр? Сөп. Билигин бука бары илиибитин тустубут. Бэлэмнэннибит. Бу Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкы түргэн оһуохайын этиэҕэ Михайлова Катя. Хойда хокой, хокой, хейда хекей, Хейда хекей, Оһокой дир оһокой, оһокой дир оһокой, эхекей дир эхекей, эхекей дир эхекей, Төрүт саха, Төрүт саха, сирбит, сирбит. Тоҥолохтон тутуһан Тоҥолохтон тутуһан Оһуокайдан биэриэҕиҥ Оһуокайдан биэриэҕиҥ Һэй да һэкэй Һэй да һэкэй Хой да оһуокай Хой да оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһэкэйдиир эһэкэй Эһэкэйдиир эһэкэй Оһуокайдыыр оонньуубар Оһуокайдыыр оонньуубар Оонньоомохтон хаалыаҕыҥ Оонньоомохтон хаалыаҕыҥ Хой да оһуокай Хой да оһуокай Һэй да эһэкэй Һэй да эһэкэй Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһэкэйдиир эһэкэй Эһэкэйдиир эһэкэй Бу Мэҥэ Хаҥалас оһуохайын бу аҕыйах үс-түөрт сыллааҕыта чинчийэн, сөргүтүллэн булуллубута. Онон бу Мэҥэ Хаҥаластар оһуохайдарын тилиннэрэннэр бу билиҥҥи кэмҥэ дылы араас коллективка киллэрэннэр этэн оһуохайдыы сылдьаллар. Бу оһуохай уратыта диэн уратыта илииттэн тутуһууга сытар. Бу оһуокайга аллараттан ылбыт киһи наар аллараттан ылар эбит, онтон үөһэттэн ылбыт киһи наар үөһэттэн ылар эбит. Уонна бу тоҥолохпутунан токуруйан баран бу курдук эрбии курдук иннигэр-кэннигэр барыахтаах, атахпыт биир кэм көнөтүк сылдьан эмиэ хаҥас диэки сыҕарыйыахтаах. Онон бу илин эҥэр оһуохайын уратыта бу илии тутуһуутугар сытар. Чэ тутустубут эрэ, бэлэмнэннибит. Сөп, бу оһуохайы Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Айаал Дмитриев этиэҕэ. Оһуокайдыр оһуокай Оһуокайдыр оһуокай Кый эһэкэйдир эһэкэй Эһэкэйдир эһэкэй Кэй уорай халлан оройдо Уорай халлан оройдо Хойор күнүм банарды Хойор күнүм банарды Тэрген ыйым чимэчилэх Тэрген ыйым чимэчилэх Уоттаах чолбон сирдьиттэх Уоттаах чолбон сирдьиттэх Хоһуор сайын олбохтоох Хоһуор сайын олбохтоох Ойуу бичик онньурдах Ойуу бичик онньурдах Хоҕо киһи ойоҕостоох Хоҕо киһи ойоҕостоох Оһуокайдыыр онньубут Оһуокайдыыр онньубут Эдэр дьахтар эккиннэх Эдэр дьахтар эккиннэх Эһиэкэйдиир үҥкүбүт Эһиэкэйдиир үҥкүбүт Сибэккилээх кырдалым Сибэккилээх кырдалым Силэгдийдэ сэгэрдэр Силэгдийдэ сэгэрдэр Томтор сирим үрдүнэн Томтор сирим үрдүнэн Туругурда доҕоттор Туругурда доҕоттор Оһуокайдыр оһуокай Оһуокайдыр оһуокай Эһэкэйдир эһэкэй Эһэкэйдир эһэкэй Былыргылыы оһуохай. Бу оһуохай уратытынан диэн иккилии строка этиллэр, ол аата тыла-өһө уһун буолар уонна тыла-өһө уус-уран буолуохтаах эбит. Бу оһуохайга оһуохай этиллэригэр дьээ-дуо диэн тылынан этиллэр саҕаланыытыгар. Бу оһуохайга илиибит аллараа сылдьар уонна атахпыт көнө уонна бурдук илиибит эмиэ Бу аллара илин-кэлин түсүһэн аргайдык хааман барыахтаахпыт. Бу оһуохай киин улуустарга уонна Илин Эҥэргэ былыр киэҥник тарҕаммыт оһуохай буолар. Бу оһуохайы таһаарыаҕа Фаина Готовцева. Бүгүҥҥүлүр күннэргэ барыҥҥылыр сарсыарда Бүгүҥҥүлүр күннэргэ барыҥҥылыр сарсыарда Дьэ доуларбыттан уһуктан ороммуттан оронон Дьэ доуларбыттан уһуктан ороммуттан оронон Дьэ донарба ыыры халҕаммын өрө анньан ыллаатын Дьэ донарба ыыры халҕаммын өрө анньан ыллаатын Дьэ аннырие дойдубар тахсыталан тураммын Дьэ аннырие дойдубар тахсыталан тураммын Дьэ анныр уйгу сирдэрэ мараскытын көрбүтүм Дьэ анныр уйгу сирдэрэ мараскытын көрбүтүм Дьэ аргар тымныы атаспыт арахпытын көрбүтүм Дьэ анныр атаспыт арахпытын көрбүтүм Дьэ дукка хаҥыл тымныйбыт тохтобутун көрбүтүм Дьэ дукка хаҥыл тымныйбыт тохтобутун көрбүтүм Дьэ уйгу быйаҥ ыһыллар ары саламаат аллаҥныр Дьэ уйгу быйаҥ ылланнар ары саламаат аллаҥныр Дьэ дуку сыта тунуйар арама төҥө арыллыр Дьэ дуку сыта тунуйар аромат сыта арыллар Дьэ сакымата арыллар араскыта ыһыллыр Дьэ сакымата арыллар араскыта арыллар Дьэ кайдыр кэй кэйдир кэй Дьэ кайдыр кэй кэйдир кэй Саха омук түһүлгэлээн олохсуйбут сирэ бастакы сирэ Эркээйи хочото буолар, Хаҥалас сирэ буолар. Бу биһиэхэ быйыл бастакы курска Хаҥаластан Владимирова Ньургуйаана кэлэн үөрэнэ сылдьар. Кини Хаҥалас Хачыкаатыттан төрүттээх. Онон кини билигин Хачыкаат ураты оһуохайын оһуохайдаан иһитиннэриэ. Бу оһуохай үс түһүмэхтээх. Орто хаамыы, онтон улам түргээтээн, түргээтээн хамсаныыта уларыйан барар. Бу оһуохай уратыта диэн Оһур-дьоһур диэн сотору кэмин сотору буола-буола этиллэр тыллардаах. Бу былыргы тыл тыллар буолаллар. Билигин бу оһуокайын Ньургуйаана иһитиннэриэҕэ. Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Бүгүн манна мустаммыт Бүгүн манна мустаммыт Орой халлаан анныгар Орой халлаан анныгар Оһуокайдан эрэбит Оһуокайдан эрэбит Эллэй Боотур саҕаттан Эллэй Боотур саҕаттан Этиллибит тыллары Этиллибит тыллары Эдэр чэгиэн ыччаттар Эдэр чэгиэн ыччаттар Оһуокайдан биэриэҕин Оһуокайдан биэриэҕин Оһуокайдан. Оһуокайдыыр оһуокай Оһуокайдыыр оһуокай Эһиэкэйдиир эһиэкэй Эһиэкэйдиир эһиэкэй Түһүлгэни төрүттэһэн Түһүлгэни төрүттэһэн Төгүрүһэр игийэһэн Төгүрүһэр эргийэн Оһуокайдан биэриэҕин Оһуокайдан биэриэҕин Кыстын уоллун дьоҕуһаһын Кыстын уоллун дьоҕуһаһын Кыталыкты дайаҕаһын Кыталыкты дайаҕаһын Оһурдьа Оһурдьа Оһура хура хурдьа Оһура хура хурдьа Ихиридьэ Ихиридьэ Ихири хири хиридьэ Ихири хири хиридьэ Таһырдьа Таһырдьа Таһыр таһыр таһырдьа Таһыр таһыр таһырдьа Бүгүҥҥүлэр күннэргэ Бүгүҥҥүлэр күннэргэ Сардаҥалаах буоллун гэһэн Сардаҥалаах буоллун гэһэн Өйүҥҥүлэр күннэргэ Өйүҥҥүлэр күннэргэ Өссө ордук буоллун диэһэн Өссө ордук буоллун диэһэн Кэлэр кэрэ кэскиллээх Кэрэ кэрэ кэскиллээх Кэнчээриилэр ыччаттаһар Кэнчээриилэр ыччаттаһар Кэтэмэҕэ туроҕоһон Кэтэмэҕэ туроҕоһон Оһуокайдан биэриэҕэһин Оһуокайдан биэриэҕин Оһурдьа Оһурдьа Биир сахаларга, хоту сахаларга ити Верхоянскай сахаларыгар Адыаччы оһуохайа диэн баар эбит. Бу оһуохай киин улуус уонна Бүлүү улууһун сахаларын оһуокайдарыттан матыыба ураты. Бу хоту сахалар хотугу норуоттары кытары алтыһан олорбуттарыттан быһыылаах матыыба хайдара күөрэччи уонна өрө өрө таһааран этиллэр оһуохай. Бу оһуох Адыаччы оһуохайын билигин этиэҕэ Атласов Даниил, кини бэйэтэ эмиэ хоту улуустан сылдьар, Муома улууһуттан, ону бу киниэхэ сытар диэммит бу оһуохайы Даниилга биэрбиппит. Сөп. Бу оһуохай улахан хаамыытыгар уратыта суох, көннөрү Бүлүүлүү оһуокай курдук хаамыллар уонна илиитэ илиитэ этиллэрин кэмигэр матыыбыгар кыратык бурдук туора туора быраҕан этэллэр. Чэрэ билигин бу оһуохайы Данил этэр. Оһун, оһун, оһуокай, оһун, оһуокай, эһин, эһин, эһикэй, эһикэй, чэйдэр эрэ чэкиидэр, чэкиидэр, бу үтүөлээх күннэргэ, күннэргэ көрсүспүппүт атыгар, Бүппүт атыгар чэчир курдук тэнийэн, курдук тэнийэн, оһуокайдыр онньууну, кайдыр онньууну, оройуттан тутуоҕун, тутуоҕун, илиилэртэн ылсыһан, Лэртэн ылсыһан, тарбахтартан тардыһан, тартан тардыһан, окумалтан олуйсан, окумалтан олуйсан, көлөһөли эргийэх, эргийэх, үөрэ-көтө дьиэрэйэх, көтө дьиэрэйэх, омоҕой тойон саҕаттан, Тойон саҕаттан онньонуллар онньууну, онньонуллар онньууну, оһуокайдан биэриэҕин, оһуокайдан биэриэҕин, эһикэйдэн тэйиэҕин, кэйдэн тэйиэҕин, уйгу күөҕэ сайыммыт, уйгу күөҕэ сайыммыт, Унан охсон кэлбитин, охсон кэлбитин, уруйдоҕун доҕоттор, доҕоттор, айхаллыгын чэкиидэр, лыгын чэкиидэр, оһон, оһон, оһокай, кай, эһин, эһин, эһикэй. Билиҥҥи кэмҥэ бу сахаларга уруккутуттан уларыйбакка сылдьар оһуохайынан Бүлүү оһуохайа буолар. Бүлүүгэ күн бүгүнүгэр дылы элбэх этээччилэр бааллар уонна былыр-былыргаттан улуу тойуксуттар, оһуохайдьыттар үөскүүр түөлбэлэрэ буолар. Оһуохай Бүлүү оһуохайа үс түһүмэхтэн турар. Онон оһуохайдара киириилээх, ону кырдьаҕас оһуохайдьыттар туойан киирии диэн ааттыыллар, оһуохай киириитэ диэн ааттыыллар. Сөп, бу оһуохай киириитин билигин иһитиннэриэҕэ Адамов Миша. Бу туойан киирэллэригэр аа-дьуо наллаан саҕалыыллар. Ол саҕалыылларыгар бурдук үөһэттэн күөрэччи ыланнар бу сиргэ-дойдуга Сир-дойду иччилэригэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ, айыыларга сүгүрүйэн, хоҥкуҥнаһан, туойан киирэн бараллар. Чэрэ, бэлэмнэннибит? Кайда Бүлүү түөлбэтигэр. элбэх оһуохайдьыттар бааллар. Хас биирдии оһуохайдьыт бэйэтэ туспа оҥкул матыыптаах буолар. Ол оһуокайын оҥкула бэйэтиттэн хас биирдии оһуокайдьыт киэнэ тус-туһунан буолар. Онон Ньурба буоллун, Сунтаар буоллун, Үөһээ Бүлүү буоллун, Бүлүү буоллун бары, бары хас биирдии оһуокайдьыта бэйэтэ туспа этэр матыыптаах буолар. Ол курдук билигин Бүлүүлүү биир оһуокайы иһитиннэриэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Львов Валдемар. Чайың чайың чакидер Чайың чайың этисәгәрдер Атас биле доҕоттор Көрсөспөппүт атыгар Кайдыр онньуну Оройуттан тутуаҕын Кайдыр оһуокай Кайдыр Айы-ер алгын Саргы жолун түстөҕүн Түстөҕүн Сахам тохтор тойугун Кылыһахтаах ырыатын Ырыатын Кэнчээригэ кэпсирдэ Кэрэхсэтэ көтүҥдө Туойар тылбын дорҕоннун Этэр тылбын эрчимнэн Тупсар сайдар дойдубут Толоруоҕуҥ туулатын Чэйдэр эрэ чэкиддэр Чэйиҥ эрэ сэгэрдэр Элэлэртэн ылсыһын Аллаах атым кэриэтэ Үрдүк мэҥэ халламы Өрө көтөн тахсыаҕын Ойор тыллаах оһуокы Сиртэн тэйэр эһиэки Оһуокайбыт биһиэнэ Ойдоруулаах буолааччы Эһэкэйбит биһиэнэ Тэйдэриилээх буолааччы Төхтүр сиртэн тирээнин Күҥҥэ тиийэ күөрэйэх Ыйга тиийэ ыстаных Бар дьоммор баҕарабын Манны күүтэ күннэргэ Күлэ-үөрэ сылдьарын Маннык сырды күйэҕи Үүнэ сайда турарын Маннык сырдык кэмнэргэ Чэгэн чэбдик буоларын Дьоллоох буолуҥ бары дьонум Алгыс баасыаланнын Оо, кайдыр оһуокай Кайдыр оһуокай Билигин билиҥҥи оһуокайбыт Өлүөхүмэлии оһуохай. Бу Өлүөхүмэлии оһуохайы үөрэппит киһиннэн буолар Сима Петровна Толстякова. Кини ымпыгар-чымпыгар тиийэ бу саха үгүс оһуохайын тилиннэрэн билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатта. Онон бу билигин биһиги Өлүөхүмэ оһуохайын таһаарыаҕа Сыромятников Дайаан оһуохайын матыыба бу сахаҕа биллэр оһуохайдьыт, олоҥхоһут, артыыс киһи Устин Гаврильевич Нохсоров матыыбынан барабыт. Онтон бу хаамыыта бу Эрэл народнай үҥкүү ансаамбыл хамсаныытынан барыахпыт. Бу оһуокайы оһуокайдыырбытыгар бу курдук илиибититтэн тутуһуохтаахпыт. Бу курдук тутуһан баран Түһүлгэҕэ киирэрбитигэр бу уҥа атахпыт. эрийэн киириэхтээх бурдук. Өйдөнөр? Сөп. Аны буола бу оһуокайдыырбытыгар Афанасий Семенович Федоров этэринэн, этэринэн хобу диэки хайыһар буоллахпытына төбөбүт бу курдук барыахтаах. Бу өттүгэр барар буоллаҕына төбөбүт бу өттүгэр барыахтаах. Сөп. Онон бука бары тутустубут эрэ арыттаах оҕус буолуохтаахпыт. Манна сөп. Хаҥас илиибит, хаҥас илиибит хаҥас турар киһи илиитин иһинэн буолар. Бу курдук. Өйдөнөр? Чэрэ, бу курдук. Бу курдук. Сөп. Дьэ, бары тутустубут уонна саҕалыыбыт. Ога. Ога. Эга. Эга. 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 Ога.